Ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ia video-na rimchaksotenga. Indakgimin ripengrang, da·alde anga DK compound-ona re·baa. Indakgimin da·o ong·enga tarikoni, indakgimin na·simang niangbomo video-ko, na·simangna da·o mesokatgen joljol. Na·simangna ramaoni re·bakoba mesokatgen, na·simang video-ko bon·na gita jotton ka·bomo, jemangan nikkujaengachimmo re·bana gita man·gen ia video-ko nibamo. Indakgimin da·o na·simang niangpabo. Indakgimin ripengrang, ian chinga da·o Babadam sokaha, unigimin ian rama pikoa donga, ua chingde ian Tura re·bagipa. Unigimin ian ia dolong donggipada skang me·gong festival ong·katengna nanggen. Uade ian Selsella Rajabala gita re·bagipa ia ong·atengna nanggen. Unigimin ripengrang, da·o na·simang video-ko niangbo, ian Babadam Hospital ong·a. Na·simang da·o nikna gita man·gen joljolmo. Dadengchini re·bakbade rama donga gitaba iano man·gen. Da·o chinga gate sokaha ripengrang, ian gate donga, ia gitade gari ra·napna on·ja, unigimin chinga ia gita re·anggen. Ripengrang, chinga da·o ia gita re·anggen, gari ra·napna man·gipa gita. Ian main gate ong·genna ripengrang, da·o na·simang nikenga, ian main gate ong·genna ne. Ripengrang, da·o na·simang video-ko joljol niangbo. Bethel a·briona sokbaenga. Bilongen an·senga DK compound, ia niatko na·simang nikna gita man·genmo. An·sengjok bilongen. Biaprangde an·senga, indiba matchotkujaengamo pandalrangan. Ai, ua na·songo am·pangchi rikako nikatgipa, da·o anga zoom ka·atgen. Ian stage ong·genamo ia ul·ule tarigipa. Na·simang da·o nisobomo, jerang nikkuja, indiba jerang nika, uarangde ong·jamo. Ia. Ai, uani am·pangni nok kosako donggipa, am·pang kosako donggipa ian Bethel a·bri ong·a. Ia, na·simang name nikna gita man·engamo. Aro airangchi dingtang dingtang biaprangchi pandalrang bang·a, dingtang dingtang pandalrang, biaprang. So ripengrang, na·simang da·o video chu·gimikko niangbomo. Ian burang oe ambinde silgen, decorate dingtang dingtangko on·gen iano. Ripengrang, ai uchi dam donga, na·simang jerang nina sikachim uchi ong·gnang nina gita man·gen aro rona gitaba tarie uchi. Uan chi nikatenga na·simangmo. So ripengrang, iarang da·o pulrang da·osa tarienga, unigimin ia gitaba rama donga, ia gitaba rama donga, ia pandalchi, ia Bethel a·bri chana rama donga, ripengrang. Da·o na·simang niangna gita man·gen. Raman bang·pilamo pitpit patpat ramarangde ga·sujok. Ai, ua design tarie donarangko nikna gita man·enga. Iarangmo pulrang tarie donaha iarang. Ripengrang, chinga da·o Bethel a·bri chana dugatengenga. Na·simang niangna gita man·gen. Da·o dugate nienga. Ino abi jabiko segen. Ode ma·sikujaenga abi jabi nianganjana. Ripengrang, ia biapkon Bethel a·bri ine minga. Ian Bethel a·bri ine mingdona iakon. Da·o chinga ianona dobaha. Indakgimin ripengrang, ian stage-de ong·genna. Indakgimin ga·suple tariengjok. Da·osa tarienga.